Selamat siang, selamat beraktivitas. Kembali lagi bersama CV Saka Lestari Mobilindo Palembang. Terima jual beli mobil bekas berkualitas. Kita review update stok unit. Ada Toyota Agya G Matic tahun 2015. Honda Jazz RS Matic tahun 2013. Ada Toyota Kijang LGX 1,8 EPI tahun 2000. Toyota Calya E manual tahun 2018. Nissan Livina X-Gear tahun 2014, Matic. Jazz i-DSi manual tahun 2007. Toyota Calya E manual tahun 2018. Suzuki Katana GX manual 4x2 tahun 2003. Rush, Toyota Rush tipe G manual tahun 2010. Honda Fit PSD Matic tahun 2012. Semua top condition.